Agora Pace, más un xefi di Dark Souls li ki é bem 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 fásil. Quer dizer, mais ou menos, né? Talvez ele é um desgraça, simplesmente. É ki, tipo, xefi é fásil em si, só ki kel xefi li ten tipo un time ki bu ten ki matal. Kazu bu ka matal na kel time, é tipo morte instantâneo, bro. É hit kill e ponto final. Bom, let's go. Caralho, certo. Só para uma forma fácil, eu gosto de não atacá-lo. Ok, um pulseira away. A luta é basicamente aquele. Ok. E já está. E já está. Bem fácil, bro. Bem fácil mesmo. Na relax. E é isso. Mais um chefe de Dark Souls 3. Derrotado. Adiós. E goste, man. Não tem únicas cenas mais bonito de Dark Souls 3. Que é depois aquele.